Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A fosi wan ben bigi, a di fu tu ben moro bigi, a di fu dri sa moro bigi. A yari disi a Fosten Kukru Festival, leki fa den e kari en Fosten Kukru Fesa, sa hori fu 23 fu augustus go miti 1 september. Disi de ini anu fu a platform Fosten Kukru Fesa, ini stinga nanga a kabinet fu wi presidenti. Na mofo fu misi Angela Salmo, di na memre fu a platform disi, dan un kon ferstan tak' a di fu dri sa abra a di fu tu, a bigi fu en. Fu den wroko di psa de, dan a nu skrifi poti ondro dokumenti fu bigin nanga a di fu tu pisi fu a seti kon baka fu a Saramaka Kanari. A proyekti disi e tyari a nen Doorsteek Shiplocks en Sluices. A proyekti disi sa sorgu gi wan moro bun watra di watra sa waka en pasi, ma owktu wan moro bun fasi fu wroko fu den sroisi. 15 fu augustus di psa de, dan a nu skrifi poti ondro a dokumenti fu wan tori di den e kari Country Programming Framework. A tori disi sa waka fu a yari 2024 te go miti a yari 2026, dri edemarki, dri pisi, dri prenspari sani de na ini a proyekti disi. Difrenti sabi fu Sranan nanga dorosei kondre sa bondru kon na wan fu kraka granlanti ini son tori. A fasi fa grontapu e du sani nanga den lin di grontapu e hori prenspari ini a tori disi, leki aimarki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.